ngasi aina lijarakadoriba warisi asengba thokiba warini luhongpham amada sigi nupasi changakpa ubada miyamdu mangonda changaknana yengnakhi microphone du man hek pai kibadaidi miyamdu nungi mutigum chap yungaga leinakhi John mayum makai imung manung kana sulaitraba chakni banu pane mana magi maramda ningsingjaba haibabu ma chahi mangagi mamangda hospital amada midkap thorakhi midkap thorak pasta magi brainda magi haukraba matamgi memory mata yarumdre ma kanano magi maming kari kawi ma hospital sta mataw kramna leramibano ma kaidi lakbano asna sing bamata maning sing bathokdana hospital sta midkap thorakhi bani Masdagi hospital ki staff sing na asambida mabu John haina ming thonduna khangnar khibani John si magi asing ma maming dinate memory problem lejaragasu ma ngau bumak dinattabnina mana haijabdagi John hospitals dagi discharge tawrakhi discharge tawraba matungsta John ma kadai chatoino kadai da leigadoino idea amada thoktabana bus stand amada yam kuina ungaga phamduna lerame ma bus stand asda matam sangna machi lengdana phamduna sum leire haibasi re kawun pamana khangakhi maramdi mana ayukta thabuk lakpada phamhobudu thabuk tharaktuna nungdangi halakpada phawsum phamambasdagi khangakpani rena jungshinduna hangi pabung adom kadai chatpigadawno adom tumpham leifumgi darkar oibibra ma mayum leitre sorokki chidashta adom ahing leegi tawbani haina harakpadagi rena maphamsdagi irap laptana yum kai lejadrabasingi ahing yarekpham sanglen amalai pabung ay adom thinjaramagi adana yam kana haiman madagi mabani lakminare asumna John ma kanano kadai dagi lakpano ma kari thabuk tormi haibasi ningsingba amata thokta bikhari sing leifam sanglenasta ma leiba horakhi bikhari sing gi punsi mahingda ma lenba horakhi Huzgan phone gi matam staida ekoin haija singjaragadi thajaba yaba source dagi stable income tanba yai sidi ekoina mafam matam amhekta dagi dum tanbasu yadorini sigi semnong hutan si chahi kya gi mamang dagi miyoi billion kyana the most trusted sports book order 1x bet dagi tanduna lakli thoirakpai manamuthum chawna piba sales su yam thuna mok satokpa yaba top events sing the risk free oina bet tobagi maming chalava f ni January munungsda cricket matches big bash league test matches amadi ODI da adom gi laibuk yengnaba manamuthum kya paiduna thamjari 1x bet da adumna tobisi live match sing yengaga score predict torga bet tobi wane sida semdong phangai oiba tai makhal mathel games ke yamasu marang kaina yauri adugo one more thing sigi promo code season register tor matung adongi first deposit da daw buleragadi ₹43,000 faw phangba yabagi khudong chaba masu piri link amadi promo code pin comment dagi phangbigani doctor singna hai kiba wa amalei madudi John magi kaugan bi amnijasi masi matamgi matungina tamna sum phagalakani asumna matam khargi matungda John ma karigumba ama ningsingba horokhi madudi isai amani angakpagi mataw haibaduni madudi isai simana yam khuluina changkhona yam ningthina sai madudi asak khuding atabasing thamoi mana yam laina joy tawbuni sanglen aduda leiriba mipum khuding magi isai gi surda ngau khidaba mata yaw khidabani leiminaba miyoi amana nongmadi John da hairakhi itaw nang isai si pamoi daba mi amata leiroi aduna dongi isai si yaragadi sana sorok lamjong machi amadoina sakpiu achat okna soidana sel tharakani itaw madu itaw dasu kanagani numit astagi John kaithel gi machi amda phamagama magi amata ngari isai si hanjin sakpa horakhi mataw kramna nu khangde sigi isai si madima guitar paraga ko chumna paraga sakpa sungamakhi original oiba magi shaisak amadi magi khonjalna lambi chatpa khuding makpu Pellihey sel marang kaina thabirakhi asumna John lambi gi shashak pa haina miyamna khangrakhi yam popular oirakhi asumna John mane ishai shakpadagi phangpa sel si leiminari basing aduga share tomina afang bacha ma anoba punsi mahingsda hingli chahi nipan gi matung sahargi chidaida leiba mafam amani Daniel amadi me pakhang nisani sigi makhoi gi lohongba numit yam naksilakle lohongba numit asum naksilaklaga kanyama gi thamoisu puba ngamsilaktre do maramdi lohongba numit asta magi makhut parga puthokpigdaba mapabung adudi laikhidre mapabung lejaram labadi lohongba si hena mapung pharam gadabani ko khanjamme chinta tawri
luhongba nongmata ngaislaknabada borkenya sahargi mayonda leiba ningthina leitinglaba luhongpham maduda mangjongna thunglare adubu laibuk thibadi numidang pung taramung tarpa dwaida haying luhongpham de sei shakadaba ben adugi manager na Daniel da call tawraga hairakhi hello Daniel ubirabra hoi hoi sumdawne khoigise khoi bengi saisakpadu mama sangam selaktabadagi yam kanna laikatna ga leire aduna khoi hengi program ji cancel tawjaba tare tanai haijarapane warubi yadiko I'm so sorry masi tarubdagi me ma hanadagi wakal ga khara nungaitrngai amukina magi wakal nungaitanabagi maramdo oikre athubada saisakpa ma phangdragadi makhoini gi luhongbadu flop chatpagi phibamda leire Daniel gi mamanabasingna DJ oina neknaba yam kanna thirami adubu khudak study madusu phangdre atopa upai amata phangdrabada phone dagi bluetooth sammagi speaker da wedding song tharaga tangai phadana hongbugi phibamda tare upai leitabana mesu yaningda yare adubu mamundi penjadabana kana hunda matanta lona higi kaptuna khanglami hayengi isaigi problem se solve torbani khan Daniel aroi boina pakhang party tongnaba town da mamanabasinga thorami makhuina sum lakpi lambida mayum leitaban pa mana ishaga achat oksingna yam thawai tana taribadu Daniel na urami tarami nupadogi khonjel so aduki madik phajawadu Daniel pocket gi dollar am lokthog nupadu piraga manakong da hairami ase luhongbai semda sakpiruba thangnaba mitkupta nupadogi khonjel na koibda silip nuksit adu liri liri halakhi khuithumna halakhi Thamoi Pellihey Daniel na mayum leitabana pasta request torki adongi seisi aduki madik phajamali masimuk haing asing luhongpham amada sakpiba yaroidra chap manana John na khumakhi yani arapa mafam natragadi ai adum sakjage mathangi numita bor mamanabasingna mayum leitabana pasi lokhatpa lakhi John luhongpham de sei shaktuni khan seliba mafi maroldu taru tanan hanabama isingna kanan thoktana honajai adubu magi mapidum man kibana man nan madingam lamde masi khangbadagi wa khangba bor mamanabasing aduna magi mafi marol anoba thonbirami luhongbagi pungpham yoksilakle Daniel na meda horen luhongpham da surprise ama leidana dima mangjongna na haikrabani adubu madu kari surprise no haibadi me khanjulubu nangdre marang marak aduda luhongpham moigi chatnabi matungina burakenya anina ahanbagi oina dance tominagadaba matang atuni stage hep ka khlakbaga me masam koi sangnu pama mangjongna phammaga lermiduma michina haipet urame medanata atithi kharasu nupasi ubada ngakchana bahau khrabane hairam da hujilap nupasi gi seigi sur sanjada miyamadu pokharpugum harau mathoi ka khanari magi lohongba khuloraba saisakpa amana sakpire khanjamme aduki matik harau mathoi kajarami mana harau jabadu uraga Daniel su mathamoi penjarami mena hangai sigi saisak pas di nangdi kamaina kaidi loriba Daniel aduki khalurunu my love asi sevani ga special minatro se si hanam da phasana nungai to kichike dorake ahan bi sai si sakpa hek loiba ga zon chap lep kirami miyamne request torki laurki one more song atopi sai mi sakpiyo Sidagidi nupasna magi kokta matam chupda ngangduna talediba mana khwai ihan han ningsing khibi shaidu sakpa horakhi isai si sakpa hek horpaga kenya jagoi shabak khanglip lepki mayum leitaban padu gi manakta tamna jangslaga munni yangaga nasun pikna korakhi baba panme yai sigi sai simakti magi mapabung na ma khaktagi magi manga suba birthday da ma khaktagi compose to bi khibi saini ma khaktagi sai madudi mapam chana numit khudingi nungsina sakmina khibi saini mapi chadum tarva me chongchinduna ahladura chena konsilami mama mabungchu chensilaktuna ahlasbu maikai humdagi chijet kolaga kapinarami ningba thungbagi apen mani stage to pungkup kupkhibane mafum khangnudraba magi macha ani amadi magi loinabi midyang amakhakta da punna uba phangba dudani khangde John adumai gi warising akaw pari kisi thokpa horakhi Daniel mayum leitrab ahladubu magi lohongmade seishakna nekluba aduna magi punsigi khwaising thaningai oiba fireb aduni khanja Momun tamholido John magi asingba maming Jack Hudson Kowe phawba hoglakiba music band amagi ma saishakpane matamdu tongan bi stage singdagi moigi band tatani invite lakhi
मोइगी बेन गी ख्वाई चाउबोइगदब सोदु पीबा लापदा लाइबक थिबेक्सटेन अमा थोकपदगी मोइ मंगामक लोखादा तासन्दुना सिख्रे हाइना मियामना लेनरकपने असुक कुइबसे